andi anthu ambiri tinadziwa kale kuti America is gonna attack Iran. Good evening, madzulo abwino kwa wina aliyense. Awa ndithu ndi JB Jole Bro Maviete amene ndithu mapost awo maawa zapitawa anali okhudzana ndi Kondwani Kachamba Ngwira. So Kondwani Kachamba Ngwira amene ndithu boma la Malawi lidamusankha kukhala ngati chief komanso amene chief executive officer CEO wa small and medium enterprises Development Institute CMED yetu nde mkulu amene ndithu iyayi chifukwa cha luso lake la zopanga zina ndi zina komano mkulu ameneyinso ndi munthu mmodzi amene amachemelera nkhani ya nkhondo, kupereka ripoti zimene zikuchitika, komanso mbali inanso ndi mupopaso Trump kuti atade amamenya kuposa wina aliyense. So JB anazafika nkuyankhula kuti kuti zikukhala bwanji, ineyo I'm confused. Iye 3 hours ago anapanga post kuti Akachamba ali busy kuchemelera nkhondo uku aboma akudandaula kuti nkhondo yomweyo ikusowetsa mafuta. Timveziti kodi limeneli JB anapanga express kuti iwo feeling confused. Kwambiri kwake ndi zinthu zoti munthu akhoza kukhala confused kumene kuti zitheka bwanji kuti iwe ugwire ntchito mbomamonso andi mavuto amene akoma nawo ndi chifukwa cha misala kuzirizika kwa Trump, iwe nkomachemelera kuti adade amamenya kuposa wina aliyense. So izizi ndi zimene JB anapanga post and anapitirizanso ndithu kunena kuti AI adade Trump amamenya kwambiri zazi amene JB ndithu anayankhula zimenezo. So afterwards kenako ndithu pamene anabwera ndi live imene kwina kulikonse kuli akatswiri azanyengo. Akatswiri azanyengo ntchito yawo ndi kukuwuzani za nyengo yomwe ikutani ikubwera tsiku limenelo ndi matsiku amene akubwera. Anthu azanyengo aja samangolota kungonena kuti basi mawa kugwa mvula kungolota amakhala kuti iwo aja akudziwa chomwe kutani akunena, chifukwa amayiyang'ana nyengo ija nkipanga study kwa zaka 40 ndikuona pattern. Ndakaona pattern amazaonanso mafactor ena, humidity, temperature, komasa amazaonanso kuti mtambo huu ndi chani. Umva la mtambo amene nimbo cumulus kapena nimbus, kapena nimbostratus, kapena nimbus. Muli monse mwakuwuzani ndipo madziwa kuti ndi wamvula kucha ndamakuwuzaniso kuti mmene zikuonekera mtambo ikubwera uku ni mphepo chonchi. Mtambo amene ndi mmene humidity ilili, ndi temperature, ndi marekodiso amene taonera nzaka zapitazi, imeneyi ni mvula. Mwaona, they're able to forecast. Nizombesa chisoni kunena kuti mboma la Arthur Peter Mutharika mulibe ndi mmodzi amene akuidziwa bwino world history, world politics, African history, African politics, ukuti amatha kumauza boma lija komwe trend kutani ikupita. Kumalawi kulibe contingency planning. That's why mmati mukagwira ndi vuto lija limagwira bajani mwazizizi alisa makala udabwa kuti samayembekezera vuto lija. That's why vuto limali likabwera limakati likakasa because sitimaliembekezera vuto lija. Ndiye ineyo ndi anthu ambiri tinadziwa kale kuti kukhala nkhondo pakati pa Iran ndi Israel, koma Israel ikauza ndani? Ikauza America kuti imenye chani? Imenye nkhondo. Na Strait of Hormuz mboma mucha amene apasidwa makiyi
mafuta aja sakuziwa kuti ndi state of Hormuz ndi chani koma munthu ali mujani ali mu petroleum business ya bomba koma state of Hormuz ija kwaisira pati nabwera apa kukuza ndikunena kuti akuluakulu Bakili Muluzi ndi dolo mboma loseni sumna mveji mene nikafana ndikuuzeni Bakili Muluzi seen something because of him knowing history and knowing everything, how petroleum works and stuff like that. He was able to see, ngondo hii ndia petrol dollar. Andi, antambili, tinajua kali kuti America is gonna attack Iran. Muna kali magwena fenshito, timvera, tinakaguza nikali kuna kuti, apo mwezi liba akula kulu tamanga ntenga nindama kwa mugagule mafuta ochuluka. Mafuta amba kufuta. Bayona ngondo ichi. Kono jada kulimira yani. Aba abloka wawa kuti aonese chani udolo wawo ndipo zinthu zitani zifuta ndi matiseka matinyoza koma ife nasiya kukuuzirani aliso no nasiya kupanga ma video apa pa mathandiza anthu ni nzeru amatenga nzeru zija ukaziyuza koma hanga tinzeru jenzanani ine kundiponya ine ndizongokhala pay ndipo so kulibe kukuuzirani so kuti pakani modeli iya chikani makuza kuna kuti mutawina kuna kuti magai gwencho ndo Bakili Muluzi TV mukona ngati kuti nungonena munthu aja ndo afunikira munthu kha president advisor umayika ngati munthu kuti umayika munthu ngati amene kuti wamasomphenya oziwa zomwe zinthu zilili mene zilili sio seta amene ali ndi ujeni Joseph Anointing Farao olota loto koma loto Jordan tawuzira anali Joseph because Joseph had the anointing anaona jani chiraji kutani ndikuilangiza jani mfumu in the end mfumu inaoneka jani ya nzeru so ndo mukhala ni nzeru sinda kuti wewe nzeru joli nazo ya ukhala ni wanzeru ndikutenga anthu anzeru ukhala dolo ndikuziwa udolo wanthu ena ndikutha kugwisa chino kuti fana ndi dolo ndabwisa afana aja akamagwira shole manika president imepita kwa ndani mwamuona president imene kumwekera kama no president ija vision ija sina ndani sina yake koma wa benefita because watenga jani anthu anzeru nanyo sidapa kuti yeye ne wa adi wachani kodi wajira adi wajia ineyo kundi nyoza mune kundi nena mwe okay ndio baba soso sitemauza boma malikasa utazibera ai koma chongo fani woza kuna kuti 40 years mukudziwa kuti dziko lapansi limayuza petrol kugwira ukapolo mayiko ena mpaka mnakonza benjira muli busy kunikira beza azungu Zimbabwe abaneka post last week ya munthu ko Malawi yemali ku Zimbabwe president yida kumtenga kumpasa ndrama panopa manga gamodi yose ndira mafuta gamodi yonge ndira mpweya magaye madziwa kuti ku Malawi kuli ma scientist opya madziwa kuti Malawi kuli anthu odziwa kukonza china chiliyonse computer jakuitenga kuiphwasula kuibwezeresa poso engine ya gamodi jakuiphwasula yonse mu kuibwezeresa pati ne amene wakalephera kukonza galimoto mwepa kwa tenga amene waika muchigacho nena kuti akulu tika ujeni assembly line ukuku mapasa kazi bwera muzingwata koma gamodi amene iziyendera mpweya my solution amene alipo ku Malawi kuli anthu akumuza kuti anapeza solution yo use nkozo sandusa petrol alipo koma simagwena ntchito the boy who harnessed the wind ndo wakuti koma mnampanga recognize anampanga recognize na hakunja Malawi aseni kukuzani nuyo please maona ngati ndale ndi udolo mukupusa nazo ndale amwene mukupusa nazo mukufunika anthu vision mukufunika anthu amasomphenya mulibe anthu amasomphenya without a vision people perish the Bible says obanda vision anthu amaonongeka mukuoneka ifaja mulibe vision mumanyoza anthu vision aliyense woziwa akuza kunena kuna kuti amadziwa kuti mafuta amba kuvuta
koma bwanji simunapanga contingency plan pamenepo because vision mnalibemo boma lonse se ine kumakuza ne mwachininga kwanena kuti bakili munuzi TV ucha ndidolo boma lonse ine mwana ngati kuti bezwe nungonena chifukwa ndikudani boma ayi mafani kukuza ndikuti anakhawa nako waziwa anakawa nakalipena pachapa mphekesera rumors of war tentipangeni chani igulireto mafuta nendaba zanu mukumatenga umeka nthumbazo muzizo kuti zikolo lizikhala disadvantage lero lero atangonena kuti COVID wabwereranso lockdown Malawi what is your contingency plan muzapanga bwanji sustain yanu Malawi sindi manda ukaka ndi ase ziko lopanda se backup ziko lomajira hand to mouth mafuta kumajira kugula monyosula no reserves no oil reserves and you know kuti ziko la basili hapa bali kuchika osapanga iga hizi ma reserves za oil koma ndrama munaba MCP ndikukuza kuti akulu palipaza crisis palipaza credit kwa MCP muamange ndrama za bwenze Mungu asiasia pano ndizo not only mafuta adula koma sakusoa no vision akulu fali gwencho liboma lamination indani amene lamination indani kuti amasitaka kati indani amene ndetiona tiona kunena kuti mukuzipopa mwanumu mukuzitukumula mwanumu mpanga chivi chani sina kuzana pa mtalo wa mbombo kukuzana kuti akulu antakuvotera ni foja kwa MCP suka nkama kufunani ndi mukalowa onesani change koma inditu kutenga boma zomwe zija mbapanga zija mukupanga sobati mbapa zomwe zija ziliso muti ndi muona ngati kuti kukubwerako antakuvotera nisoni koma sa MCP anusakuifuna pamenepo ndipo muifa chinyamata tabwera ndi solution ngati muli ndi masomphenya mukufuna kukonza Malawi akhali pena pake patali chifukwa Mulungu wakupasani vision Mulungu wakupasani ma dreams Mulungu wakuoneserani zinthu zokuti no ear has heard no eye has seen mali ziko lopya mwene ndikukuzana like I said Malawi tupatopanga nyanja chilichonse Malawi ali ku Pentagon mukapeza ali ku British Army kunokosa alipo Malawi pena palipose ku NASA kuli Malawi ku United Nations kuli Malawi koma bwanji ife Malawi okauka timanyozana koma mama Mungu anyozana na ndofunikira kunja ine nimanyozeda tu ndi anthu oti ma achievers chigolo and people amona ngati kuti just because that ena ikopanda zina and achiever kuninyoza kuti it matters to me. It doesn't matter to me. It tells me more about you guys because I think different. Sine ngati mutoko kuti munthu akangwa cha negative chima chipanga affect. No. Chinthu negative chija chima ndionesa kuti munthu amene wangwa zinthu kutani. Tells me more about you. Amene manyoza. Amene mayankhula ngati kuti neyo ndi makhala ku ngaja mwa mai anu. Oloba konde baba mbukani. Mavuto watu sokawa. Mavuto ambiri akubwera ife maveterans sitaziona kale koma because majonena pansi mukhala choncho tione kuti amene mukwatinga ti madola akonzawo akonze dasiya koma kuuzirani chikana ma live atani anthu amatenga ma notes hapa anthu kumapindula zaka kumapita ndi knowledge andani ndi wisdom andani koma akabwera kuchoka kutembenuka akuti kopenga amene kwa misala kutukwana ndipo anatasiya kuthandiza munthu wina aliyese wandale. I don't care. Sisi kusupporta weka. Ife tipanga zathu. Ife tisupporta toka. Tatopa kusupporta ndo kuti sama disupporta. Tatopa kuthandiza ndo kuti sama kuthandiza ndani? Kuthandiza ife. Ndemo kama fatima vita kubwera muona ngati kuti zamasewera. Sizamasewera tatopa amwene ndizi ma substandard. I say we've got high standards. Mune timanguonana. Koma ifeyo vinyakanya ngati wedewede ngati amene mvenga amene maboya zonke ngati amene wifi hayi. Ayi kukhaya fena tumene kukayi koma zuka ngati nkhuku koma zuka ngati mbuzi not knowing kuti tomorrow what are we projecting, how are we dealing with these future problems to a point where Malawi is thriving. Malawi is not thriving. Malawi okufa nabala kumakuza ndakula kulu that was 5 years ago banji kumali kulibe for forensics nasekedala forensics ndikuti chati forensics kuliwe mutu magwira koma
Whoa, ziko lopanda forensics. Andu kumango mwalira kaya. Ikaya. Pano ndizo ngozi ya Malemu Chilima. Ngozi ya Malemu Chilima ivuta pamozi forensics. Unless paikide drama mukatenge anthu akunja abwere azayeze zoyeza kupanda kutero palibe chimwe chaphulepo. The only thing you're going to rely on right now is evidence based, not just theories. Evidence based, and the only way you can have evidence is by the science of forensics, or else palibe ngakalikonse. We need telecommunications forensics. Timve kuti ma communication amaenda bwanji. Mareda amene wa masona amene wa. Ichi kabanje muntu ngozi kuchika kwa Malawi akaiwana ku Zambia. It's because the Zambians, they've got the what? The proper apparatus. Akugwira ntchito ya uboma. Akuma gross my equipment na umaona za mulengalenga. Kudziwa kuti ndege ya kwa kuti ku Malawi. Koma mai nesaganiza. You can never take a caveman kumveka suit. He's just a caveman. Malawi kwa chuluka ma caveman. Caveman is mentality. Yokuti ine ningobwera ndipeze bojolowa upanda chothandiza. Akajamba Mose mwayambira mjokwanena kuti nkhondo zakuti mafuta adwa simaona. Ndipo munaluza boma. Tunena kuti ineyo ngati Kachamba, the greatest, the mighty DPP. But this is Kachamba, the mighty Kachamba, and the mighty DPP. Kuzipopa mwene nitakufusa nifunsone na kuti Kachamba tapanga nisabu nobuno zangu munabula kunena kuti ndina mighty DPP. Mwayamba kusitukumula. Mwayola kuti nakuika nimene mundifi. Mukubwera soni mentality mweja ya MCP yomweja. 4 months 5 months mwalipena kale. Kwanza ni mafuta gom. Kwanza ni miseu gom. Kwanza ni mazi gom. Nanga magesi banja kuzima. Mafuta omwaja. Koma tuti tione mabanka account mwana mulindrama. Mulindrama za ungutenga mugwira ntchito yanji. Mabilioni omatenga kuti mugwira ntchito yanji. Kunena kuti mabilioni wako tenga. Chifuka kufuna kupanga uchini chombo choti chipite ku mwezi. Tizimvesa. Kuti funding kufunika ku chombo. Malawi sona yonso ikakhaindi jani umwe kuja territory yake. Koma panopa as Malawian, do you think even so chombo but nothing? Tidakali pansima. Other countries they're big building. Tapena no China makaone. Nasri Dewani. Solongo soka koma mwene kwaona Nasri Dewani ku Malawi ombesa chisona mwene. Anzathu amene kuchina kuja mabilioni tu koma anaonse avala. Anaonse ali masukulu. Ku Malawi tu anamana 5 million. Wepya kwa vika. Wepya kwa jesa. Wepya kwa punzisa. Koma tili busy kutenga ndambo kumeka ntumba. Tenga nchilo zopasa basa bali atu. Tenga maudindu. Ndaizi magayi zomango vote la kuna kuti amene mukhanazo mmavuto. Ziko lija ukubwera akula ndikuze. Mwene ndikukubendulira ni pang'ono. Ukubwera shift. It's an economical global shift. Economical global shift imene kamabwera. Amalawi ngati simulilede kuzakhala mass graves. Akula mwana ngati kuti zinthu zavuta panopa. Zinthu zivuta. Kukubwera economical shifting, global shifting, the powers are shifting. What is Malawi doing? Preparing itself for that coming. I am in Tilibize ni Ndale. Ndale ndi number 1 imani ku Malawi Ndale. Itakampesa Moses Kunkuyu. Moses Kunkuyu ndi dolo wa Ndale ndipo amadziwa ku twista zinthu kuyangu kwa Madam Moses Kunkuyu za chitukuko. 0. That is politics in Malawi. Amango dziwa Ndale. Ndale ni number 1. Ku Malawi Ndale. Number 1 zikula inesi namene kunapo anthu number 1 asay. Odziwa Ndale ngati ku Malawi.
koma ngabwera ndi chitukuko zero. Moses Kunkuyu as a brilliant politician, zero developer. Kodi anthu amene mmanchingirira APM, anthu amene mmanchingirira APM kuti APM asamakumane ndi anthu azingotera kungonchingirira nokha, mukumonongera legacy yake. Munthu uja ndi wanzeru, munthu uja amafunika tambe kugwetsa ndi anthu ena, koma anthu amene anzungulirawo ndi anthu oyipa kwambiri. Olefe chance kuti basi yankhule naye. Tinapemphatu kumuza even secretary personal secretary wake kumuza namwene tifanya nkhandi bwana zi ayimba zi chifukwa kudziwa kuti ifeyo tikankhula naye tilumikizana naye, koma kwa iwo because akumuona ngati APM ndi ngodi, akuona ngati zinthu zophangirira osaziwa kuti kumkube kuja kuti kupanga choko chitukuko pamaipo because APM sagwira chilo anthu odani oyenera anthu oyenera sagwira nawo ntchito azikogwetsa ndo omwe aja repeating the same mistakes expecting a different results. That's insanity. Kutenga anthu a mentality yomwe ija. APM ineyo sina mitambo yapo kuzanana kuti DPP woye. Nimanena APM. Ineyo campaign nikapangira APM. That's why DPP samandikonda. Ine campaign mapangira APM is because mu DPP muli anthu kuti anaononga chipani. And if it ngati kuti APM akalowa azipanga distance. Kwa anthu ngati there are better people who can do a good job. Young people, vibrant, with a vision that can transform. You don't have to stay around your comfort zone because you are comfortable and familiar with these people. No. Ungomchingirira amwe. Kulephera kuti wina kabwera even amuze nzeru, even athandize kwa maganizo kulephera amwe. Ndiye kulamba kuti banja kulephera. Yirano nomwe. Ife nakati ndimpata omayankhula ndi APM o mapanga advice tinakamuza kale. Bwana miezi iwiri kubwera itu petro avuta. Ndi banja palibe ka 10 billion ina pena pake pomwe tingati kungotenga tikagule mafuta. Pofika 10 billion kitento ndi panga bwanji. 10 billion yapezeka ikagule mafuta. Mafuta kwa mafuta. That's why you are voting for people who are smarter than an average person. People who see what you cannot see. That's why I'm going to vote because you are gifted. Also, the fakeza ndivuta ndekojera ndikundale ko basi ndivotereni kulowa mele muja no vision. You are there to what? Save lives. Amalawi miyo yawo manja mwandani nganu ndi mukamalowa parliament mu kumalowa ministerial position kumala ngati mukulu maulemerero mukunama imene responsibility chimeje ni chinchito chovuta nde ministerial kumalowa muli humble mukumpempa mulungu kuti ambuye please John nthandizeni ndipaseni nzeru ndikupanga chinku mlowa ndi church nose in the air puffed up prideful the mighty DPP. No don't do that. Humble yourself. Imene ni nchito yovuta kwa munthu oziwa kumvera ni chisoni chifukwa zili ngati kutenga Anastan Dewani kuti akamenya ndi Barcelona. Zili ngati kutenga Anastan Dewani akamenya ndi china Messi. Zili ngati kutenga mpeni ku ndewu ya Bazooka. Anakuzana ngati GD kutenga mpeni ku ndewu ya Bazooka. They instead of kumala mujamo ndi mantha with reverence, humbleness. Kuti amweni fakabali pa mavuto tu. MCP jani kuti moto chaka jasa kuti ndikudani soba ndi ndefe chakwa sidi kumfuna mutu unongera ziko. Mutu mwabangisa anthuwa kuti amvuteso chakwera mutu unongera ziko. Ndiye ife tapanga chipani chathu chomwe chita kumbula ya Malawi. Ndipo ife sidi kunyengerera. Ndipo sida bwera kuzagawa maswiti olo kugawa kamba ayi asafuna asiye. The choice is yours. Ine zanga zinaira. Ine mpunga wanga ndimata kugula ndeka. Sabato zanga ndimata kugula ndeka. Ine kwanga ndani ndikufuna ndikonze kwanu. Ndiye mukamabwera hapa kuona ngati kuti ndizibwa kunyengererani. Ndabeni afuna mavoti ndi asiti nyengerera singa kunyengererani mutavutike ndinoka.
ine mafuta tanki fufuta ntanga ndinayo to kulo somwe ndafuna kupita ndipita ko ndikupangira mafuta ndali mafuta anu chibe chine chikonde ino ndrama zo zine bintu reja ndingapo ndrama zanu za inuyo anthu osauka kuti nende zindipakire cha ndrama zo zinibwesere masoka moyo mwanga nde kumaika anthu odzizindikira ona kuti ndrama zine kudya zine masoka nzazilipira neze ndrama zije za mwazi zeze noti munthu omona ngati opportunity imene jayo iyayi ndrama zine masoka ndrama ukudya ija wina kakumwalira pati nde mulungu kusanga kusiyesiya iyayi. Don't think zintu zija zokuti just because kumali kuja kukusiyani simu kumangidwa nde kuti nkhani yatha nkhani sinathe ena mulungu azakukumesana milandu ya 1960 chakuti paka manduja sunathebea muzauyankha nde mukamadya ndrama zija za anthu akusauka ndaja kumavutika ena kumamwalira inu mukunjoya muzati muzayankha. It's just a matter of time. Ese ngene ndrama ya munthu osauka indibase menyama ndikayo temberedwa aula bwe nimagona bwino dino usiku muzungu na tanzini aula kuno munthu songa moneka chonchi ukhali usiku sumagona aula kuno nimagona usiku mpala chinkono akazanga majona ndeka mamwe nende mautani mauliza tuo tokufanato masafa yake ne ineyo palibe munthu amene ngakuuze ndikuona kuti uyu wananijira ndrama palibe nimagona tulo bwino ine kumwalira lero singa kuti ngamana ndoleka mbuli kuti inambwe bwanji namwalira ya mbwe ntengene ndikapume paziko pano ndimayesesa kabwino ndi anthu ndi inuyo amene malimbana nanu koma ineyo anthu amandikonda chifukwa ndimakonda anthu kuti kusati ngapite ndimalemekeza anthu sindinganyana munthu pansi sindimapanga treat munthu according to ndrama zake zili nthumba mwanena kuti uyosauka ndisamuyankhe moni uyolemera ndi ndisekerere ayi ine ndimapanga treat messenger chimodzi mozimene pangira treat managing director kuti kusiyana tonse ndi anthu tonse moyo wathu ndofunikira munthu osauka akamwalira chimodzi munthu olemera akamwalira ndiye care yomwe mampasa munthu olemera muzipasa munthu osauka fanenso ni munthu chimodzi palibe kusiyana ndeizi maona ngati kuti musafika pena pache nokhanoka mungu yang'anyana pasi nokhanoka mungu kuponderezana kokana kuphana kuli monga ngati kamwe kamene kufikisana kuti amayo kumba bangira nasanji kungosegula Facebook yanu maboza mose mwayambira muja maboza peji angu kamba za maskando JB uyu mukumona baba iyi ndi JB amene yiyi kwa mrandi uyu nde uyu akuti basi ukundama kungoba mwika nthumba andakuvutikabe no progress ziko likubwerera mbuyo anzathu akupita chisogolo ndipo ali kutali gwera ntchito hayi amene ndizoba amatukwana chisiru chimangofuna ntchito icho achikanabe mentality imene yiyo mona ngati kuti anthu motivational imakhala umphawi ndi chani ine ndikambe ntchito because ndikuvutika ine pamene amandithandiza tu zomwe mapanga zichana pamene amandilipira tu pali munthu amene kuti uyu anatenga ndrama zanga wakutiko ndrama zako za China sei ndikaphiwa panga ndrama zanga shasha ngati neyo dolo ndikazikadikira a Prophet Bushiri a Thompson mpinga njira a Sembe Phiri basi manja chonchi chidikira kuti amuthalika ndipase ntchito kuti ndifike size imene iyi kuoneka kukunda chapo ndrama zingati za muthalika kuti ndifike pa masinkhu angawu ndaja ndrama zingati zanu za anthu amisonkho ku Malawi ko olozolena kuti mundivotere cholinga basi ndipeze mwa imene muliti ndere lero ndikakhala chisiru chanu sopa ule pa mavuto tu koma inonso maziwa andi manyoza andi makonda kunyoza anthu kuti akukuthandizaniso anthu okufuneza bwino manyoza ati ino makonda zigawenga anthu okunamizani okugwisa nukapolo ino akapolo tu ino ndi akapolo mukusena pano mukusena pano mene ndi ntchito zopusa timapanga zonse timapanga zosera koma no this is serious and I'm not joking and I'm not laughing. It's high time
tisinthe dziko licha, tisinthe. Ine I'm sick and tired of being upangida associated with failure. I'm sick and tired. Fatwa zina. Tisimva ko zina. Mavuto azikhala ujeni ya private jet. Kuti mafuta private jet ya dula Malawi. Anthu kumalawi analemera. Anthu ambiri akutha kupanga afford zinthu. Ukumazaza mmalomu mbwe. Ma restaurant mudzasegula mbiri muli mbwe. Koma ndililo munaona kwa Malawi akadya ku restaurant. Maiko tapena maiko ena mukaone. Mwendo khangati kuti awuzana anthu aja kuti tintosekaje ku restaurant. Mwazaza mune tapena ku Mozambique mukone mapisa. Ma family mbiri akudya mapisa mwe. Akubwerera manyumba because amata kukwanisa. Kuma kumalawi ase kudya pisa tu ngati kuti wewe ndi wina wake tu. Iyangene. Mem. Kuma kuyangana ase muntu kudya nkukudya ase kuma kuyangana kuti akusilira se. Yeah, mwene. Abundance. Sife zifuyo tu. We are respectable men and women. Distinguished. Let's act like one. Tiyeni tizibangele veti moyo watu. Tiyeni. Zachi mizimizi tizika hapo, zama sewa tizika hapo, magule wa ngoma zote, taika ni hapo. Teni tizidani? Teni tizikwezeni. Tisiye kama kambaza za nsima panopa. It's beneath us. Ngani ka isinde. Ine nakakonda anthu munakati nena anthu ahambo kumagwira nafe ntchito kuthandiza tumikira Malawi koma mmadyanganira pansi mukuona ngati zonse mukonza nokha zonse simungakonze nokha nakonza kale ma problem awa ndofunika kuti tibwerese pamodzi ndiye izi zomampanira pia mukumampanira kumuulongera mbiri yake munthu wabwino ngati amene kuja tinamfaitira apa because timazoni munthu wabwino and sitima blema alikufuna kwabwino koma pia musanga pange zonse yekha yayi pakufunika tiso anyamata so anzero amuthandizire EPM mukamamva kuti wakuti anapanga invent kwambiri samakaso ndiyeyo amakandi wanchiro wake ma invention onse kwambira babu marobots machani anali munthu wakuda slave kuno ku America kuno tapita mukaone ma inventions of the black slaves mukaona koma black slaves samamveka amamveka ndi master wake because rule inanena kuti black slave is not a human being nde sunga pange pattern muzina lake ngase ndi uje ndi slave koma master wake wa slave uja angati kutenga invention yokika pattern yake. That's why umamva day wakuti Benjamin Franklin anapanga chakucha koma kuti onesese si Benjamin Franklin it was the slaves. They did a lot of inventions. So when maona balobazi zoti mababu amachani ambili maona maloni mu amachani zambili kwa America noko kunapanga ni slave. Koma who gets the credit? And in order for the slave to be able to express his gifts and talent, they would master wake anampa opportunity anaona talent idi ayo slave you kwanzero tabula unapanga ndikuti chani talowa ndikuti ngatopanga chani wewe tapanga tu sikufuna tapanga wapangadi okay panga bwera kuno yetu. That's why president munagangwa wa ku Zimbabwe uja anakamutenga mfana uja ku America amafuna kuphedwa anakamutenga kumbuyisa ku Zimbabwe uja ndikumpanga uji kumpanga sponsor kuti wewe ukufuna ndama zingati eko tapanga galimoti yoende mpepo tione pano gamoti kutani ikuyenda. It's because munagangwa made a personal decision palibe mna kuntani palibe mna kumpanga chingirira nde inusa EPM musopano kasa inusa be vigilant to get to know people yourself. Don't always rely on people to tell you the information. Abela ujen you yourself find out. Muamba kona kuti gula kana mugwela no shit bikarosiyana because panoka mugwapeza anthu acha mugwaona matalent yawo panoka koma ndikuti mukuchingiriridwa nezo zikonongera legacy yake ife timafuna kuti mpambane koma mukatenga anthu omwe chapanda nzeru omwe aja ongopanga palidi ngati anthu anzeru ma solution ake omwe aja omangokweza misonkho omwe panga palibe chitayi ndipo
Tapeza ndalena mafana anzeru alipo. Economics ya kumenya so malja ukhala quantum leap 10 years in 2 years. And kumabula mabaka project na kuti amawe tu abana quantum leap tu 10 years in 2 years uteka banje. My Ghana vision, the Joseph anointing. You need the Joseph anointing. In the latter days, in the last days, the Bible says the young will see visions, and the youth shall what? Prophesy. They also don't look down on the youth. That's why you feel that with the MYD. And I want to be for the youth. Youth which somebody youth which Mulu wampa some houses like that. Zote mukamodelera no kamutana mutasafari. So kumalawi wasa madelera mayuti haya. Hapa si ni chance. Hapa si ni chance mayuti wa. Mibando yesu nayo atenke. Wasa ngobani lila yai. No. The youth will bring what? New ideas, fresh blood, new things, new way of things. Oh, so there's matter when be when you chidule. But you adapt to that one. Don't be resistant to change. Always adapt. In life, nothing remains the same. Things must change. The only constant in life is change. So, you have to also change. Don't be stagnant in your thinking that just because it worked in 1961 and you have to do the same thing. No, things are moving, things are changing. The dynamics are changing. So you have to change too. Don't be stagnant. Repeating the same word, repeating the same thing, expecting a different result. That is madness. That is being crazy. That is foolish. So we need a new Malawi with people who are progressive. That's it. Well, see, guy, you smoke cigars, guy, you like to drink whiskey, guy, you like to party. That is none of our business. All we are saying here is, are you able to do a great job and quantum leap Malawi, because Malawi is lagging behind many decades. Simbi said, Castle in a museum in America. And that's 100 years ago, but still in Malawi, we're still using. Which means that if a Malawian in 2025 is living like an American in the 1900s. Same time, Komawawa, akusalila. Ndo samakandi caveman mentality. Thinking we're going to be a mube mwike ntumba. No, what is the domino effect. Chinjomo mapanga mundu as a politician. Chimakani domino effect. You might not see the connection, but you can't see what Amazon voodoo is. Name of voodoo are created in my mind is because of politicians. I hate politicians. I am not a politician. That's why kama ni nyasa, kama ni boa. Zopanga zao, zima ni nyasa, ni boa. Kuma that cannot help. I have to go in there and take them head on. Oh yes. If ni mavietetu, sitima gonja, tumuna sema kuziwa. Ni no surrender. Ndikuti, ni go konko. Eyetu. The synthesis. My people in Malawi cannot be living like animals. That is very foolish. That is very stupid. I cannot condone that. Those are my people.